Täna algas kauaoodatud Tallinn Openi tenniseturniiri põhiturniir, mille avasid just hetk tagasi Tšehhi mängija Karolina Muhova ja prantslanna Jessica Boucher. Muuses esimese eestlasena astub täna võistlustulle ka Jelena Malõgina, kes mängib õhtul Belinda Benchitsiga, kes just hiljuti võitis Tokio Olympia. See tunne, et sa näed, kuidas sportlased ikkagi lähedalt pingutavad, see on hoopis teistmoodi, kui vaadad seda telekast. Ma kindlasti julgustan, et inimesed võiksid tulla. Who's your favorite player? Well, of this field, Belinda Benchits, she's very good, and also of course Anett. Nagu nii kõrgetasemeliste mängijatega turniiri puhul arvata, tõi põhiturniiri loosimine kaasa mitmeid põnevaid vastaseid. Üks oodatumatest on kolmapäeval toimub Kaia Kanepi ja Jelena Ostapenko mäng, mis on hetkel aga veel küsimärgi all Ostapenko hiljutise vigastuse tõttu. Esmaspäeva hommikust, kui kell 11 mängud hakkavad, et siin on julgelt 1-2 mängu päevas, mis on väga-väga pingelised ja enamus mänge on kindlasti pingelised. Eks loomulikult ju loosis kokku Kaia ja Ostapenko, et ma arvan, et see on selline meie regiooni tennissõbrale kindlasti maasikas. Keerulise mängu positiivne pool Kanepi jaoks on aga kodupubliku toetus ning Tallinna tuttavatel väljakutel mängimine. Ma arvan, publiku toetus on ilmselt kõige suurem eelis ja veel see, et ma olen väga palju mänginud sellel väljakul. Mitte kui nende pallidega, aga väljak ja klubi on kõik hästi tuttav. Ja kui väga hästi välja ei tule, siis on selles suhtes nagu mitte eelis, et siis ilmselt kogu publik on vaikne, saal on vaikne, siis on päris piinlik olla. Anett Kontaveit astub võistlustulle homme õhtul, minnes vastamisi hiinlanna Hiu Wangiga, kes on tänase seisuga VTA tabelis 58. kohal. Kindlasti on väga, väga tugev vastane, et aga siin ongi terve tabel täis väga tugevaid tüdrukuid, et selline noor vasakukäeline Hiina tüdruk, et ma ei ole temaga varem kohtunud, et kindlasti on põnev ja ta on viimase ajal häid võite saanud, et kindlasti tuleb selline võitluslik ja kindlasti mitte kerge mäng. Turniiri eelne aeg on olnud treeningute rohke ning nädalavahetusel harjutati treeningmängul ka koos Kanepiga. Eestlaste südames põksub ikka lootus seda kooslust ka võistlemas näha. Ja kindlasti tuleb enne väga raskeid lahinguid pidada, kui selline Eesti rahva õnnistust jooksaks. Mõlemad Eesti tipptennisistid kiitsid Tallinna turniiri korraldust ning kvaliteeti. Nüüd jääb vaid nautida tennise rohket nädalat, mis lõpeb finaaliga pühapäeval 2. oktoobril. Tallinn plaanib rekonstrueerida vanalinnas asuva Pika tänava ja kaalutakse ka autovabatsooni laiendamist kogu tänava ulatuses. Pikk tänav lõigus siis roheline turg kuni siis võib öelda Paksu Margaretani. Projekt on meil valmis. Pagari tänava Paksu Margaretani on linnal plaan tõsta nüüd sõidude jalakäetaga ühte tasapinda, mille kõik rohkem soodustada siis eelistada jalakäete liikuvus. Et selle tarbeks me oleme küsid ka avalikuse arvamust ja kuna arvamus on tulnud, siis ma arvan, teeme laiem diskussiooni ja arutame ühes koos. Jätkuvalt pääseks Pikal tänaval sõitma kaubandus- ja teenindusettevõtete autod hommikul kella 6-10. Samuti säiliks kohalikel elanikel võimalus oma kinnistutele sõita. Tänavu alustatakse tänava projekteerimisega ning tänava rekonstrueerimine on plaanis järgmisel aastal. Umbes selline lahendus, nagu me praegu siin Harju tänaval seisame, on ju juba tehtud, et selliseks need Tallinna vanalinna tänavad siis pikemas plaanis võiksid kõik muutuda ühel hetkel. Jaa, eesmärk on see sama Harju tänav, teine näitena võib tuua Viru tänav, ikkagi mis mina leian, et on rahva poolt väga omaks võetud, atraktiivseks muutub, kasutatakse aktiivsemalt ja ütleme, mis see salata soodust saab ka nii-öelda äritegevusteks ju, väliterasside paigaldamist ja muud sellist. Pika tänava autovabaks muutmise kohta saab avaldada ka arvamust. Kohalike seisukohti ja tähelepanekuid oodatakse 7. oktoobriks. Hiljem korraldab linn ka tänava teemalise arutelu. Tallinn jagab sel neljapäeval ettevõtlus auhindasid. Üks nominentidest on ettevõtte Ringo Eco, mis tegeleb pakendite taaskasutusele võtmisega. Te ostate selle toidu, maksate pakendidest pandi ja kui olete selle ära tarbind, saate pandi raha tagasi, kui olete tagastanud pakendi Ringo kogumiskasti. Ringo Eco teeb koostööd Ülemiste Cityga ning on nomineeritud selle aasta koostööprojekti auhinnale. Ülemiste Cityst töötab ligikaudu 13 000 inimest, söögikohti on seal 10 ning aastas tekib ühekordsete nõude jäätmeid ligi 200 000. Ringo korduspakendite rakendamis söögikohtades katsetatakse linnakus juba pool aastat.
täna kõik meie toitlustajad on endale selle kasutusele võtnud ja siin lähitulevikus toimubki selline suur muudatus, kus me saadame ühekordse teele ja hakkame kasutama korduspakendit. Ülemiste Cityis on Ringo kogumiskaste 40, üle linna aga hetkel 200. Kui võtta kasutusele korduspakendit, siis mõju keskkonnale on just selline. Ühekordne pakendi jalajälg on 5 korda suurem, kui on korduv kasutatava pakendi oma. Kohvitopsiga on jah niimoodi, et kui Eestis kasutatakse circa 72 miljonit kohvitopsi, siis Ringo pööritakse selle ära 3 miljoni topsiga. Ehk oleme hoidnud kokku 69 miljonit kohvitopsi. Tallinna ettevõtlus auhindade konkursile laekus sel aastal kõikides kategooriates 107 kandidaati. Eriti suur huvi oli tuleviku lahenduse kategoorias. Selle peale saab öelda, et on hea meel, et meil on palju häid ja tugevad ettevõtteid, kes hoolimata keerulistest viimastest aastatest on suutnud kohaneda ja millegi uuega ka välja tulla. Tallinna parimad ettevõtjad kuulutatakse välja 28. septembril. Homme aga toimub Viru konverentsikeskuses suur ettevõtluspäev. 85. juubeliaastat tähistav Tallinna linnamuuseum on toomas külastajatele nähtavale seni keldris oppides ja kogudes varjus olnud hinnalisi aardeid. Olgu mainitud, et Tallinna linnamuuseumile kuuluvatest ajaloolistest esemetest on tavapäraselt avalikul väljapanekul vaid 3%. Me püüame ikka nii teha, et need kõige paremad asjad ikka näidata aeg-ajalt ka rahvale. Me korraldame selle jaoks näitusi. Näiteks meil tuleb novembri alguses avatakse meil kottide näitus, kus mis saab näha nii linnamuuseumi kui ka teistes muuseumidest kogutud kotte. See on esimene näitus Eestis, mis toob vaatajateni 20. sajandil siin valminud ehtsad naiste käekotid, teatrikotid ja ka toonaste ridikülides sisu. Muid seni varjatud esemeid, olgu need siis vanaaegsed mündid või ajaloolised fotod, tutvustatakse ekskursioonide käigus, millest esimesed toimuvad juba selle nädala lõpus. Linnamuuseumi eesmärk on juubeliaasta puhul võimalikult paljud inimeste tänapäeva ellu tuua mõtteid ja seiku meie ajaloost. Et mitte midagi uut ei ole päikese all, et kõik kordub ja see võib-olla panebki mõtlema, et kas lahendada probleeme või olukordi tänapäeval nii või teisiti. Et tundes ajalugu võib väga hästi lahendada ka probleeme uut moodi. Kõik 85-aastased ja vanemad külastajad pääsevad muuseumi 85. juubeli puhul kõikidesse Tallinna linnamuuseumi filiaalidesse kuni kevadel lõpuni tasuta. Iga kalendrikuu esimesel pühapäeval on sissepääs aga tasuta kõigile. Tallinna fotograafiskas on avatud Andy Warholi näitus Photo Factory. Näitus on austusavaldus tema ikoonilisele New Yorki stuudiole Factory ja pakub eriliselt intiimset vaatepilti kunstniku elu ja loomingu visuaalsesse päevikusse. Näituse saamine Tallinnasse on olnud omamoodi väike ime, kuna siinne publiku hulk ei ole võrreldav teiste Euroopa pealinnadega. See näitus algselt pandi kokku New Yorkis, mis siis jõudis New Yorkist Stockholmi fotograafiskasse ja nüüd Tallinna. Ja fotograafiska Tallinna loomise mõte oli see, et tuua maailm Tallinna. Andy Warholi näituse avamisega võime kindlasti ka seda tõestada, et maailm on jõudnud Tallinna, sellepärast, et Andy Warhol on väga tuntud nimi. Tallinna näitus on põnev selle poolest, et näeb paljusid Andy Warholi fotosid, mis ei ole avalikkuse ette varem jõudnud. Suureks osaks 20. sajandi popkunsti kuninga loomingust olid polaroidid ja tema kaamera oli tal igal pool kaasas. Me tavaliselt oleme harjunud nägema hästi värvilisi ja teistsuguseid Warholi töid, siis need polaroidid avavad hoopis teise näo ja see on nagu natukene ka selline ajalootund, et kõik need interjöörid on teistsugused ja need peod ja need riietused ja soengud, et see on ka äge. Ja muusika on ka siin selline nostalgiline, et viib just kui natuke ennast ka ajas tagasi. Jaa, et see ongi taotluslik. Väga lahe atmosfäär on tõesti, nagu oleks tehase tuurile sattunud. Minu mõelest ei ole siin geniaalselt mitte ainult need Andy Warholi tööd, vaid ka kogu see näituse atmosfääri ja näituse kujundus on täiesti suurepärane. Andy Warholi kunst on meie kultuuri nii põhjalikult sisse imbunud, et on raske ette kujutada šokki, ahmatust ja vaimustust, mida see kunagi tekitas. Fotograafiska näitus jääb avatuks kuni 2023. aasta 26. veebruarini.